الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar! Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Asr suresinde vaqıtqa, asırğa yemin etkenden soñ şu sözlerni ayta, İnsan aqiqaten zarar içindedir. Bundan ancaq iman etip, yahşı ameller işlegen, bir-birine haqnı ve sabırnı tevsiye etkenler istisnadır. Yüce Rabbimiz dey ki, er bir insan zarardadır. Amma zararda olmamaq içün yapılacaq eki esas noqtanı mında Yüce Rabbimiz bizge bildire, birincisi, bu, Allahqa iman etmek ve iman etkenden soñra da hayırlı işler, hayırlı ameller yapmaq. Ve daa soñra bu hayırlı amellerniñ bir qısmı olaraq aqiqatnı ve sabırnı bir-birine tevsiye etmektir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise Buharide keçken bir hadis-i şerifte şu sözlerni ayttı, Ölüniñ artından qabirge qadar üç şey kete, ekisi qayta ve biri onen qala, ailesi, qorantası, soy-sopı, malı ve ameli onen qabirge qadar kete. Ailesi, Yaqınları ve malı qayta, yanında yalnız yapqan ameli qala, yapqan hayırlı ya da hayırsız işleri qala. Sayğılı cemaat-ı müslimin, şübesiz ki, bir musulman içün eñ esas olğan, eñ müim olğan şey bu iman etmektir. Allahqa, Allahnıñ bar olğanına, Allahnıñ bir tek olğanına inanmaq, ancaq Allahqa yönelmek, Oña dua etmek, Ondan tilemek ve ibadetlerni sadece Oña yapmaq, qulluğını Allahqa yapmaqtır. Amma imannıñ, yani imannıñ olması bizim qurtulmamızğa bir sebeptir, elbet. Amma imannıñ qorçalanması ve bizim yüregimizde, qalbimizde yerleşmesi içün bir insan içün zarur olğan şeyler bar. O da, yapqan şeyleri, aytqan sözleridir. Olar imanğa doğru kelmek kerek. Yani bizim amelimiz ve ahlâqımız imanımıznıñ qorçalanması, yüregimizde yerleşmesi içün, savap qazanmamız içün zarur olğan bir şeydir. Areketke keçmegen iman, eger yürekteki iman hayırlı dinimizge doğru köre, dinimizge köre aytqan sözlerimiz, yapqan areketlerimiz olmasa, o vaqıt yüremizdeki iman meyvasız terek kibidir, bizge savap ketirmez, Allahnıñ razılığına alıp barmaz. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Er bir musulmannıñ yüreginde iman yarığı yanmaq kerek, sönmeden parlamaq kerek. Ve bu iman yarığı sönmeden daa da ziyade yanması içün, elbette ki, salih amel, güzel amel, yahşılıqlar, eyilikler yapmaq kerek, güzel ahlâq olaraq degerlengenimiz, başqa insanlarnen munasebetlerimizni güzel yapmaq kerekmiz ki, şu şekilde bularnen bizim Yüregimizde, qalbimizde yanğan iman ateşi daa da küçlenir ve daa da büyük olur ve bizim ecrimiz, mukâfatımız da oña köre olur, inşallah. Salih amel, yapqan güzel areketlerimiz. Güzel ahlâqımız, terbiyemiz, bular musulmannıñ yüreginde, bizim yüregimizde olğan samimiy imannıñ köstergiçidir, birinci olaraq. Ekincisi olaraq da imanımıznı pekite Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine esasen. İman pekingende ise musulmannı o daa da ziyade yahşılıqlar yapmağa, daa da güzel musulman olmağa yönlendire. Ve oña köre de ne qadar biz yahşı iş yapsaq, o qadar imanımız pekinecek, küçlü olacaq, o qadar daa da ziyade biz yahşı işler yaparmız ve musulman böylece maneviy yolda ilerler, devam eter. Salih ameller, yapacağımız güzel işler, musulmannıñ yapacağı işler, Quran, Quranğa ve Sünnetke doğru kelgen, Allah ve Peyğamber razılığına kelişken, Allah ve Peyğamberimiz razı olğan ve bilerek eyi niyetnen yapqanımız er bir güzel iştir. Yapqanımız er bir güzel, hayırlı, faydası olğan bir iş, Peyğamberimizniñ, Allahnıñ razı olğanı bir iş olsa, Quran-ı Kerimde ve Sünnette doğru dep añılsa, demek ki, bular salih amel dep aytıla ve olarnı biz işlegende bizge o savap ketirir, inşallah. Bu musulmannıñ ayatı, ayatı olmaq kerek, ayat tarzı olmaq kerek. Eger böyle olsa, biz Allahnıñ razılığına yetişip, eñ büyük mukâfat olğan cennetni qazanırmız. Bunıñ aqqında Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizge buyura. Taha suresiniñ 75-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle dey, Kim de salih ameller işlegen bir mümin olaraq Oña, yani Allahqa barsa, üstün dereceler işte tamam bular içündir. Ne qadar da biz güzel işler yapsaq ve Allahqa inansaq, demek ki, o qadar da derecemiz daa da yüksek olacağını Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge buyura. Aysa, er bir musulmanda olmaq kerek olğan, birinciden, Allahqa, bir tek Allahqa iman, ondan soñra yapacağı salih işler, güzel ahlâq olaraq degelengenimiz, aytqanımız böyle güzel munasebetler ve Yüce Rabbimiz qoyğan sıñırlarğa uymaq, yani Allahnıñ qoyğan emir-yasaqlarına uymaq, haramdan uzaq olmaq, elâlnı özümizge saylamaq, Allahnıñ tevsiyelerini, emirlerini yerine ketirmek ve er bir insannen eyi munasebette olmaqtır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu diger insanlarnen munasebetleriniñ güzel olmasına pek çoq diqqat ayıra edi ve güzel ahlâqnıñ pek büyük bir şey olğanını aytıp, meselâ, dua etkende böyle ayta edi, Allahım, yaratılışımnı güzel yapqanıñ kibi ahlâqımnı da güzel yap, dep ayta edi. Zaten Quran-ı Kerimde Peyğamberimizniñ pek büyük bir üstün ahlâq üzre kelgeni bizge buyurılmaqta. Sayğılı cemaat-ı müslimin, biz ibadet etkenimizge, etkenimizde, camige meselâ kelip cuma namazını qılğanda da, başqa ibadetlerni qılğanda da Allahnıñ huzurundamız. Allah Bizni er vaqıt körgenini unutmaymız, elbet, amma bazı vaqıtlarda ibadet etmegenimiz allarda sanki bunı unutqandayın olamız. Er vaqıt, er vaqıt Allah bizni körgenimi, körgenini er bir alımıznen, er bir niyetimiznen Allah bizni körgenini bilmek kerekmiz, elbet. Ve oña köre de er vaqıt, er yerde, camide olsun, soqaqta olsun, evde olsun, bir cemaat arasında olsun, areketlerimizge, sözlerimizge diqqat etmek kerekmiz, elbet. Ve tırışmalımız salih, güzel, eyilik olğan amellerni daa ziyade yapmağa. Nesaide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ böyle dua etkeni rivayet etile. Peyğamberimiz böyle dua ete edi, Allahım, meni amellerniñ ve ahlâqnıñ eñ eyisine iriştir. Amel ve ahlâqnıñ eñ eyisine yalıñız Sen yönlendire bilesiñ. Amellerniñ ve ahlâqnıñ yamanından meni qorçala. Amel ve ahlâqnıñ yamanından yalıñız Sen qorçalay bilesiñ. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Bu duanı etti, bizlerge ögretti ve biz de böylece, şu şekilde dua etip, em duanen beraber, em de yapqan areketlerimiznen bu hadiske uymaq kerekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz er birimizge qaviy iman, salih amel ve güzel ahlâq nasip eylesin. Bizge ve yaqınlarımızğa. Yaqınlarımızğa bu güzel degerlerni aşlamağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz dinimiz tiklengen, iman aşlanğan, İslâm, Allahqa boysunuv añlayışı şuurı aşlanğan, ögretilgen yerler olğan medreselerge, camilerge, mescitlerge yardım etmek, olarnı ayaqta tutmaq er birimizge nasip eylesin. Yüce Rabbimiz arada olğan Hastalıqlardan, afatlardan bizlerni qorçalasın, hasta olğanlarğa acele şifalar nasip eylesin. Allahu Teala er birimizge, yaqınlarımızğa, qorantalarımızğa amanlıq ve selâmetlik nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.